Since my comment can guys examine Python programming language អញ្ចឹងយើងតទៀតបាន Mysql connector របស់យើងហើយនៅក្នុងវគ្គនេះបាទខ្ញុំនឹងធ្វើការលើកយកនៅការ insert បាទចូលទៅកាន់ table បាទយកមកបង្រៀនបងប្អូនអរគ្នាអញ្ចឹងយើងធ្វើការនៅ command នៅក្នុងការ insert អញ្ចឹងដើម្បីបង្កើតនៅ command គឺនេះជាភាសា MySQL គឺ which is going to be command ដែរពីព្រោះមុននឹងខ្ញុំឈានចូលទៅក្នុងការបង្កើតបាននៅ command ខ្ញុំចង់ពន្យល់ពីថានៅក្នុង execute ឡើយនេះដែលជា command ឡើយនេះបាទនៅពេលដែលយើងនិយាយអំពី insert បាទវានឹងធ្វើការ return បាទទៅកាន់ពី argument ចាពី argument បាទ argument ទី1គេចង់និយាយអំពី argument ដែលជា command argument ទី2គឺជា argument ដែលយើងត្រូវ which is to say in a value ដើម្បី execute okay ហើយយើងបង្កើត command បន្តិច is going to come code again insert into Khmer បាទដែលជា Khmer ដែលជា table នេះបាទហើយបន្តមកទៀតinsert into Khmer frequency name comma name គឺជា column so basically នៅក្នុង Khmer របស់យើងនេះមាន column which is name និង character name បាទជំនួសខ្ញុំ rename នៅ character name ទៅកាន់ខ្ញុំដាក់ថា address ឲ្យយើងសំនេះហើយ click save អូខេយើងមាន name យើងមាន address បាទហើយ just going to be value គឺបងប្អូនថាផ្សេងធ្វើយ៉ាងម៉េចដូចខ្ញុំបាទបើមិនចឹងទេអត់ work ទេ %s %s %n នេះបងដែរបាទ %s 2នេះ %tag បាទ 100% tag s នេះគឺ represent អំពី column នេះកំពុងមាននេះបាទហើយនៅខាងក្រោមយើងធ្វើការ insert which is I បាទ ins ទៅកាន់ឬក៏យើងអាចនិយាយថា value ក៏បានបាទកន្លែងហ្នឹង just going to be frequency មានតែសុកវាទៅសុកសិតទេ side hand just going to be ភ្នំពេញ1 2 3អូខេឥឡូវយើងអាចហៅនៅ comment ចូលមក com ហើយចុងក្រោយ just going to be ins ហើយចុងក្រោយបើ complaint និយាយថា just going to be db.commit បាទ .commit នេះគឺមានន័យថា db.commit នេះគឺមានន័យថារាល់ព័ត៌មានទាំងអស់ដែលយើង insert បាទចូលទៅកាន់ table គឺយើងច្បាស់ណាស់យើងមានន័យថាយើងច្បាស់ណាស់គឺយើងបដូរវាឬក៏យើងអនុម័តវាអូខេ commit របស់mìnhអូខេឥឡូវនេះយើងធ្វើការ execute run បន្តិចគេដល់ work បាទខ្ញុំធ្វើការបិទចូលមកកាន់ hello.xl fresh ចូលមកកាន់ data គេថា boom បាទរាល់ពេលដែលខ្ញុំបើកបាទគឺវាចេះតែ add ចូលមកលោទៅតាមតដែរមកអូខេឃើញ working អូខេឥឡូវនេះខ្ញុំចង់ជាភ្ជាប់ជាមួយនឹង message មួយដែលយើងនិយាយថាអូខេយើងបាន add ទៅប្រហែលបាទជាយើងមាននៅ connect នេះនៅក្នុងនេះខ្ញុំនឹងនិយាយថា just going to be connect dot root countអូខេพิมพ์ add វាឡងមកខ្ញុំបាន add មួយចូលអូខេខ្ញុំឡងមួយទៀតខ្ញុំបាន add មួយចូល refresh វាតាមឥឡូវខ្ញុំ delete ចោលអូខេឥឡូវខ្ញុំចង់និយាយអំពីwhich is ខ្ញុំចង់ឲ្យ get នៅបន្ទាប់ពីខ្ញុំ add ចូលទៅកាន់
kiếm trong ở việc kiện ID để cái tối yang khỏi bạn nếu bây giờ nhầm add cho cái Khmer thì thể bỏ này trong kiện ID which is going to be như vậy đó which is import connect dot which is get get rule last ID get rule last ID mà ok play cái để error cái này ốp mình thôi co lại này cứ mình get rule last ID đi but which is going to be last rule ID but it's last rule ID ok nhưng press play là cái return là sai bội nhom những sai bội những cứ mình này tha last rule ID bạn ai việc phần mềm nó last rule ID mới những refresh mới ổn định refresh bạn rule ID là rule ID việc bắt sai bội men bạn cái này những cái điều mà thở ok perfect anh chẳng rule thay đây những add chỗ cứ bật cho bạn này cứ có chữ sai buồn bạn anh chẳng nếu không này cứ tập bản năng những nó to tiết bạn không biết khỏi